Tonto, riwono hurengwa hama mna nkuhu. Hutulwa gari neza djihirindi. Dahoni nahe ya Moroni, djaligamatwa ha kiasi ya magendarme wa timu watsanu, permettre wandjia hondani hatru, pvatsina mwango wabulwa, sha washiliya zenyiza, na iyo aibu, hunu Komori kamrambwa yashilawiza. Utse. Bado wapvazwe garini udjundru daho. Hwenda pvondze nende nahezwa garini, kagoli tsitilwa ho itswani, zadunga yapvo, ndo ulaziwa ho garini, he shefu ba, gari lakana nkudi, lakaladja madji, ne mvua ngenyao. Masikini Komori. Unge apvo shefu ba shahangu kashidjaka namba nafasi, he maondo naonesiwa yo garini iho, ne mirongo midziro yakaulawa harimwa ze ndime zaho wandru wao. Opvo ndo mahakama, wambe sha upara hwendri. Tsiwaswilishiya o gendarmerie, ya enquête ifanyiwa, ndapvo yakaya ze ntsongeza mimi urengwa, ntsongeza zikao kwatsingo zirengeza harimwa ezitswa zahao, apvo yake mashababi wahe ntsi inu, mawatwani wahe ntsi inu, ngwao harimwa maandamano, rangu juzi, rangu résultat zalawa, uka maandamano yo ndo mndru anahe, apvo nge pvala mi nde utarumu wana wala, apvo nge pvala. Inu gouvernement, double gouvernement. Ngona message anjo rwa Komori. Lupvoshela marahaba, Wakomori wontsi pia wakawashughuliha. Haswatan nde ushababi wa humdji wa Mbeni, randzi wadjuwa ukaya zingarwa, wahimi wadjimobilize kiasi ya magari manane wakandza sihe, na wadje wonese otukivu walo nuwo harimwa arrestation hama nda izo zafanyishiha, au zifanyishihao. Wo ufitsi wahe mbuzi ya Azali inu kayina upase. No, ya worendao. Emba ufitsi yahe mba mbuzi ya Azali, yala Uganda. Cette fois-ci hanyi madzi. Twazira za mpunda masuzi. Tsihimi kiasi ya maha 17. Djumwa tsorumishiha. Raye le parti yahahe. Eka tsizifanya ha Mnyezi Mungu. Pvatsi la robo wala thumuni. Apvo nge Mnyezi Mungu ra unomba pvanu rilo pvanu uvukishe Komori. Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Tonto, ngodjo shinda urambiye maana ye maranya watsungo bihwa ho ndziani. Les provocations zafanyishiha na madhwamana mahuu ya Komori, le président de la République, ne mdrumshe wahe. Madamu Ambari Sheikh Shihani, kiasi yaho, wadzaya, wadjuhu, djo hima udungu provoquer population ya Komori. Ango fikiridje ne likafa la djihiri Komori. Ngasi mwengoni mwa wandru ikao ngarilaaniyo. Mata, bo Msedi, pvanu madhwamana udjwamba. Madhwamana wa sirikali, we wapuse wa Komori wafanye hila, wambe ukana wende warohitswa. Wanshio nayi ndasi, ndasi maraya. Bo Msedi, yapvo hambari talenda. Basi namwambiani pvanu, namle mnankuwa hanyu pvaya 14 zo ndapvo kamna ukantsi. Basi Msaidie husomowa na Wakomori udje wiri. Halafu ngwandzo rudo hufanyia kwezi. Yeka mtsofanya no yatsoka bahi. Izo ndrabo. Babio non et non. Bonto, hone rohenge tsungo paya, pvanu Msaidie hamba mle mnankuwa hanyu. Odzima wahatru, rihime, rambe tsi djau, ike yezi inu, ise ikaza kifu, eke tabati honde yada, Mnyezi Mungu arinike mabadiliho yahe ntsi inu, ha ukaya dharau, na boneo, na ujabari, zisa zitosha, o Wakomori wontsi pia, wadjuka, ngwatamkao ka, ala kulli hal, nde namna inu. Hayi bo Msedi, epvo nukweli mabani hanyu watoto maparani pvanyu kamdjenda. Sha ritsofikiri ka ngwadjo siha wo, wende waajiri watoto, wawatriya harumwa ze hasara izo, wambe ukana wende warohitswa. Randzi ngwambo wanu watoto watiti, epvanu ngoro, eka randzi wanu watoto watiti ngampve majeshi wende wafanye. Sabu maître Akiki hamba ngudjo nyongo wa haini sha pverehe safara leo inu. Heli wafikiri uka ngwaona wadjifumo, epvanu ndo pvile tsina mdjifumo, wa udjifumo mndru djo hutsotsa. Rantso ujinga, ba we andzo urongowa. Epvanu mdjifumo wa hawo vumbula wondo. Msaidie we. Mutse. Ah, meta. Yo hamba dendo. Msaidie we. Msaidie we ndo rongowa wetsoka sawa na sufuria. Singo msasa. Hey! Isha kashende. Ahamba sufuria yarenda. Sawa na sufuria. Singo msasa. Hey! Isha kashende. Ahamba sufuria yarenda. Msaidie we ndo rongowa wetsoka sawa na sufuria. Sha kashende. Singo msasa. Zenyi tsaguzi zapvira, mndru akona nyi dhwahiri za widzi. Ngona nuodje rahe Cour suprême, udja djitekeleza husuni hurendao. Mimi amrudi nihakikishe pvanu, kando upande wahatru, si hakika katsina hata ba tafauti ka leo. E Cour suprême, wendo wamba ka Azali Assoumani kadjahundra, djoredjei Mitsudje, mimi amdjoredjei Maweni no mana hadunga. Sha uneka wantsuheliwa, pvanu Msaidie ngotsofanya mapvanu ndo wana wa Azali wala ngu 2016 hata leo. Msaidie we tsi nde kina wasaidia, yezi ya Azali 2016, yadja waswili Azali lelo. Bonto, pvanu hunu shende, na pvo shenda kosha baki. Epvo le usumbusha Azali maha minga. Tsihimi kiasi ya maha 17. Djumwa tsorumishiha. Raye le parti yahahe. Eka tsizifanya ha Mnyezi Mungu. Pvatsi la robo wala thumuni. Apvo nge Mnyezi Mungu ra unomba pvanu rilo pvanu uvukishe Komori. Na ndo wana hatru, na ndo wanaume hatru, na ndo wandrume hatru, wasiha hupareni. Ba wao wasihi wende waritsaishiye ezilo na kheri nasi. Sha pvanu karibu ntwantwa leo rubwaze mbondzi, hata mi ntsuhele wallahi ladhwimu. Akukasa bale udo ndjusa mihono. Donc yo nde heli yahe dunia. Na pvanu kule mana leo wakorubwaze mbondzi hindri. Leo ndo niombao, ezadjiri 2016, izo rafanya, ha Mungu, Mnyezi Mungu, aune Komori uritoleye, ye yezi ya Nuhu Sini. Azali, nabaki, ya sise ntsi inu. Huni madzi wene mba fami walaya. Madzi ya nguna hwere daya. Djilo yale ra Firauni mdru ahutsinzi ho muroha. Malandzi, eba kwele kazi laba karimwe entsi, arudjuka kandru hindri. Ngamwendo mwa ndji harumwa la merde, sur la merde, problème sur problème. Le bale hidja izo kweli la ho wandru pia. Emana ro wakanda, ero watsukanda, engwa tabihao. Bo Msaidie, apvo nze ndrongo zinu ngozonodje? Mimi zo kazani hafilisha haku shidjiri ha bahati mimi. Msaidie wewe, we mkapvema. Yo nde mana uka nyinyi tsi wandru wa urilela. Abo Samu pvala hamba problème sur la merde, pvanu kandza hambe problème sur problème. Ngamwendo mwa ndji harumwa la merde, sur la merde, problème sur problème. Na pvanu watabihao hakuumba. Ro wakanda ero watsukanda e kwatsudja usa Moroni. Je suis d'accord. Ro wakanda ero watsukanda ele putunga lendao. Haku, haku, haku. Eka todja mfano mumbi wa mfe leo. Eka leo ndo raumba rife. Ena rife. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Inga mtsongo shemela mfe hafula namna iyo na mtsife. Yengizo zadje mrekana Mungu no tungu. Sho wadjo hudja, wadjo baki, wadjo hunandro. الله أكبر. E mazababi le gori lwa roho matswani ngwandzo mabadiliho. Kanga wandru wa waruma. Msaidie kuna la shetwani bo Msaidie. Msaidie kuna la shetwani bo Msaidie waziya mbapvi. Kakoda jojo wazifanye, pvatsina ukaya, wahundre, shahula no waka ushihundra. Basi kanga bo makandida wa finance ze ndrongo zinu. Ya wata Azali yende kina, hamwe makandida. Angu afikize nyi tsaguzi kao ndo zatolwa juzi. Apvo nge baada ze résultats zilawa, za udjewiri, na utabasamu, za udjewiri, na utabasamu. Mtruma mkwe! Mtruma mkwe! Oh! Na boneo na dharau yafanyiliwa yentsi yahatru, yapvo Mngu ahipvendze ngasi mwengoni mwa wandru ikao ngarilaaniyo ze résultats izo. Ah, yapvo kamtsuziona ha dzitso djema yani. Ngarizikonsidere ukaya zo mswalata, izo tsi voti zadjiri harimwa entsi yahatru, yapvo hele dji latru lontsi pia ngarilaaniyo ze résultats zalawa zila. Ngaridjo hundra ushindzi bi idhnillahi taala al-karim. Yani Wakomori na mdjuwe wakati ndjema, yasi horantsi mayatima wapare tamaa, yasi wanadamu ridiwaza unanya, noko yadjo handza wambe dingo wamzaya. Yatima.